بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Цӏыхур дунейм ехыжу абдеж щыщӏэдзауэ адэкӏэ къыщыхъунухэм тепсэлъыхьурэ дэ. Кӏэщӏу, дауикӏи, а псорикӏ дэ абы и гугъу тщӏыфынукъым. Тхылъыр езыр тхылъ кӏэщӏщ езыр. Аращи, абыхэм щыщу дызнэса дэнэт? Сырат. Сырат темэ лъэмыж жыӏэ. Абы и ӏуэхум дынэса. Ауэ тӏэкӏу мыкӏэ къикӏуэтыжи. Укъеджэжми, ягъэкӏын дыгъэр. Дыгъэм и пэжысмэ. Псэр, псэхэр цӏыхухэм къалъхьэжынущ жеӏэ. Души будут возвращены в их тела, и воскрешение, о котором Аллах рассказывал в своей книге через своего посланника, мир и благословение Аллаха, и который все мусульмане верят, случится. Люди, обнаженные, босиком не обрезанные, поднимутся из своих могил, обращенные к Господу мироздания, и солнце приблизится к ним, и зальются они собственным потом. Затем будут установлены весы, и людские деяния будут взвешены. И у кого тяжелы будут его весы, те счастливые, а у кого легки его весы, в гиене пребудут вечно. Будут распределены книги, записи людских деяний. Некоторые получат их в правую руку, другие в левую руку или со спины, потому что Достохвальный Возвышенный сказал, каждый человек ответственен за его деяния. В день воскресения мы выведем для него книгу, которую он встретит разверстой. Ему будет приказано прочти свою книгу, довольно для тебя в самом себе счетчика. Аллах напомнит людям об их деяниях, лично будет разговаривать с его верным рабом и напомнит ему о его ошибках. Так это написано в книге и в сунне. Что касается неверующих, им не напомнят так, как тем, чьи добрые и плохие дела находятся в равновесии, потому что у них не будет добрых деяний. Их грешные деяния будут сосчитаны, подтверждены и представлены им, и они не смогут не признать их и будут наказаны им. Во дворе суда находится водоем посланника Аллаха, мир и благословение ему от Аллаха, с водой белее молока и слаще меда, и сосуды для питья так многочисленны, как звезды на небе, и длина его месяц дороги, и ширина его месяц дороги. Кто напьется из него после этого, никогда не будет испытывать жажду. Сират протянут над адом. Это мост между раем и адом. Люди будут пересекать его в соответствии с их деяниями. Кто-то пересечет его, не успев глазом моргнуть. Кто-то пересечет его, подобно вспышке молнии. Кто-то словно ветер. Некоторые пересекут его, как породистая лошадь пересекает мост. Некоторые поступью ездового верблюда. Некоторые пересекут его бегом, другие шагом. Кто-то пересечет его ползком, и остальные будут схвачены и брошены в ад. У моста имеются ключи, которые будут хватать людей согласно их деяниям. Кто пройдет через них, войдет в рай. При пересечении сирата они будут оставлены на мосту между раем и адом, чтобы рассчитаться между собой. Если они очистятся, им будет разрешено войти в рай. Сытми ар фи нэгу къыщӏэхьэжын щхьэкӏэ тедгъэзэжауэрэ нобэ зэпкърытхынур сиратрэ сиратми дгъэса. Уеблэмэ сиратыр зэпкърыдмых ипэкӏэ къемэт махуэм а къыщыхъунухэр зэрызэкӏэлъыкӏуэр моуэ фи нэгу зэуэ къыщӏэувэн щхьэкӏэ къыжытӏэн хьэжу щытмэ, абы фыхуеину дауикӏи. Япэ дыдэ цӏыхухэр къагъэтэджыжа иужькӏэ, я кхъэхэм къыщӏэкӏыжа иужькӏэ, мащэм къыщӏэкӏыжа иужькӏэ, абы мы дэ зэджахэм щыщу зрихьэлӏэнухэр, зыӏууэнухэр, зыӏущӏэнухэр Аль-Хьауд жиӏэрэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассаламым а и псы, псы ефапӏэрэ. Ар япэ дыдэ къэхъунухэм щыщ. Ар ауэдэу щытыр жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм абы ар нэхъ щӏыхуагъэфащэри, цӏыхухэр кхъэм ауэдизрэ щӏэлъауэ къыщӏэкӏыжа иужькӏэ псы яхуэлӏэу щытынущ жаӏэ. псы яхуэлӏэу. Итӏанэ къемэт махуэми фэ зэрыфщӏу хуабэу щытыну егъэлеяуэ ара, абыи ар икӏи псы пхуэзыгъэлӏэнухэм щыщ. Сытми япэр аль-Хьаудра. Абы иужькӏэ цӏыхухэр куэд ӏейрэ зэман кӏыхьрэ егъэлеяуэ зэман кӏыхькӏэ Аллахь Тэхьэлам и пащхьэм итынуащ. Яни и ӏуэхур зыхимыгъэкӏыу. Хэт сыт и ӏуэхур дауэдэу хъуну щытми, ар яхузэхимыгъэкӏыу, абы и гугъу имыщӏу зэхэтыну цӏыхухэр куэд ӏейрэ. Мис абдейм дерэ дыгъэри къыщехыну гъунэгъуу цӏыхухэми щхьэж езым илэжьам елъытауэ и пщӏэнтӏэпсри хэт и лъэгуанжьэм къэс, хэт и бгым къэс, хэт и пщӏэнтӏэпсым щӏигъанэу мис апхуэдэ къемэт махуэм щызэхэтынущ. Абы иужькӏэ мэлэӏичхэр къехыну, къехынурэ сатыр, сатыру увыну, цӏыхухэр къаувыхьыну. Цӏыхухэр псори къаувыхьыну. Абы иужькӏэ Аллахь Тэхьэлэр къехыну, къехыну жиӏэу езы Аллахь Тэхьэлэм къызэрезэгъыжу, ар ди нэгу къыщӏэдгъэхьэм, дэ ди сурэт гуэрым идгъэувэкъым, атӏэ езым и инагъым, езым и зэфӏэкӏым елъытауэ абы ещхьыжу къехынурэ, мис абдежым де цӏыхухэр гужьеяуэ щызэхэтынуащ, ящӏэнур ямыщӏэу. ӏуэхур кӏыхьлӏыхь щыхъум, ӏуэхур кӏыхьлӏыхь хъунурэ абдежым де цӏыхухэм ягу къэкӏынур сыт? Я ӏуэхур зэрызэхэкӏынум теухуауэ ягу къэкӏынур дыкӏуэнщи, Аллахь Тэхьэлэм нэхъ цӏыху игъэлъэпӏахэм щыщу бегъымбархэм делъэӏун, ди ӏуэхур Аллахьым зэхигъэкӏыну жаӏэну. Япэ дыдэ хэт зыхуагъэзэнур? Адэм алейхи сэлам зыхуагъэзэну. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Адэм япэ дыдэ Аллахьым къигъэщӏар, япэ дыдэ жэнэтым иригъэхьар. Сытми Аллахьым къигъэлъэпӏа, дауикӏ, ар бегъымбархэм, лӏыкӏуэхэм ящыщу щыта. Абы иужькӏэ хэт? Нухь алейхи сэлам декӏуэну. Нухьыр лӏыкӏуэ, япэ дыдэ лӏыкӏуэ жери мис абы лӏыкӏуэхэм нэхъ хабжэ. Абы адэкӏэ Мусэ, Исэ, Ибрахим. Мис ахэми зыхуагъэзэну зымикӏи къыхуащӏэфынукъым ар зэрелъэӏуар. Иужьу бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламым зыхуагъэзэнурэ сэ абы Алыхьым сыкъыхуигъэщӏа. Сэра, сэ сыхуэхьэзырщ абы жиӏэнурэ, мис итӏанэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам елъэӏунурэ, итӏанэ щыщӏидзэнура хьисап ӏуэхухэр зэхигъэкӏыну. Ауэ зэхамыгъэкӏ ипэкӏэ, иджыри хьисап ямыщӏ ипэкӏэ а тхылъхэр, дэфтэр жыхуаӏэр яугуэшыжыну. Ямыгуэшыж ипэкӏи къихуу, абы ипэ къихуу зэдауэ цӏыхухэм я зэхуакум къыдэхуэну. Цӏыхухэм, мэлэӏичхэм, абыхэм я зэхуакум къыдэхуэну. Сэ сщӏакъым, сэ сщӏащ, жаӏэу. Мыр злэжьа, мыр злэжьа, жаӏэу мис ауэдэу зэдауэ зэрыукӏ зэрыфыщӏ къыхэкӏынущ. Ещанэ, ещанэм дей, мис абдежым дей а зэдауэгъуэхэм ящыщу ещанэм и дей тхылъхэр, дэфтэрхэр къратыжыну, муслъымэным, муӏминым и ӏэ ижьымкӏэ къратыжыну, мыдрейм и ӏэ сэмэгумкӏэ, щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ къратыжыну. Ар ара. Итӏанэ абдежым дей къыхэгъэщыпхъэхэм щыщ языныкъуэ хьэдисхэм, аятхэм цӏыхум джаурым ӏэ сэмэгукӏэ къратыжынущ, жери къыхощ, языныкъуэм и дей и щӏыбагъымкӏэ къыщратыжынущ, жери къыхощ. Ара? Абы сыт къикӏыр? Абы къикӏыр щыуэ щытынура цӏыхухэр ӏыхьищу зэхидзура? Хэти и ӏэ ижькӏэ къратыжу, хэти сэмэгумкӏэ къратыжу, хэти и щӏыбагъымкӏэ къратыжу. Щӏэныгъэлӏым ар шейхъым нэхъ тригъакӏуэр тӏурэ тӏу щыщыну, тӏу щыну. Зыр ижькӏэ къызэратыжыну, адрейр сэмэгукӏэ къратыжыну, а сэмэгур ауэ и щӏыбагъымкӏэ ешэкӏауэ. Аитӏура щыӏэнур. А сэмэгу жиӏэр абы хуэпхьыжын хуейщ. А и щӏыбагъымкӏэ къыщратыжын жиӏэм хуэхьыжын хуейщ. Абыи сыт ауэдэу хьэ щыт жыпӏэу щытмэ, уегупсысмэ, къыбгуроӏуэ дауи зы абы и ӏущыгъуэ хэлъыр, щэху хэлъыр. Дунейм щытетым щыгъуэ и щӏыбыр хуигъазэу, зримыпэсу, къыфӏэмыӏуэхуу зэрыщытам хуэдэ къабзэу къемэт махуэми Къафӏэӏуэхужынукъым а цӏыхур, атӏэ и щӏыбагъымкӏэ къызэратыжынур, езым и щӏыбагъым зэрыдидзам хуэдэ къабзэу а Къурӏэныр, а диныр. Адэкӏэ хьисап ящӏыжыну, хьисап зэращӏыжыну жытӏа дытепсэлъыхьа муслъымэну щыту щытмэ, абы и хьисапыр тынш хъуну жытӏа. Ауэ джаурым и хьисапыр мис ара хьэлъэ хъунур икӏи. Ауэ джаурым и хьисап зэращӏри ар икӏи езым ещхьыжу, екӏужу. طيب. Итӏанэ хьисап ящӏыжа иужькӏэ, Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ иува иужькӏэ яшэчыну лэжьыгъэ. Ауэ хьисап ящӏа иужькӏэ яшэчыну лэжьыгъэ. Щытмэ, Хьисап иужькӏэ къащӏэну хэт сыт къылъысынуми, хэт сыт дауэдэу и ӏуэхур хъунуми. Мис итӏанэ яшэчыну. Абы иужькӏэ, абы иужькӏэ зыгуэр къэкӏиинущ, макъ къэӏунурэ модэу жиӏэнущ. Лъэпкъ къэскӏэ, гуп къэскӏэ езыр зыхуэпщылӏу щытам иужь иреувэ жиӏэнущ. Гуп къэскӏэ езыр зыхуэпщылӏу щытам иужь иреувэ. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Абы и гугъу ищӏу. Аращи, мы дунейм цӏыхухэр зыхуэпщылӏу щытахэр, ахэр зыхуэпщылӏу щыта тхьэ нэпцӏхэр япэ иувэнущ а гуп. Гуп къэскӏэ ауэдэ зы япэ иувэнурэ ирашэжьэнущ. Ирашэжьэнурэ мафӏэм зэрыхэщэщэнущ. Ар иджырикӏи лъэмыжым ипэкӏэ, лъэмыжым ипэкӏэ. Лъэмыжым икӏыну-тӏэ муслъымэнхэрэ, джаурхэр лъэмыжым икӏыну. Лъэмыжым икӏынур муслъымэнхэрэ, джаурхэр муслъымэным икӏыну. Щӏыхэщэщэнур сыт джаурхэр? Хыхьэнущ, жиӏэм, атӏэ хэщэщэнущ. Щӏыхэщэщэнур мафӏэм ипэкӏэ, жыхьэнэмэ мафӏэм ипэ къихуэу кӏыфӏ, кӏыфӏыгъэ щыӏэ, кӏыфӏ ӏейуэ зыгуэрым хыхьэну ар. Мис абдежым дей зыдэкӏуэныр ямыщӏэу кӏуэурэ хэщэщэну жыхьэнэмэ мафӏэм. Зэра щӏыжиӏэр хэщэщэнщ. Мыкӏэ а зыхуэпщылӏхэм теухуауэ зыхуэпщылӏу дунейм тета тхьэ нэпцӏхэр Псалъэм и хьэтыркӏэ Гӏисэ алейхьиссэламыр тхьэ хуэдэу къэзылъытэу абы хуэпщылӏ щыӏэ. Хьэмэрэ бегъымбархэм ящыщу Гӏузейр. Мис ахэм дауэ я ӏуэху зэрыхъунур? Ахэр тӏэ ауэдэр япэ ирагъэувэнурэ жиӏэн дауэ цӏыхум? Абы и жэуапу хьэдис гуэр щыӏэ. Ауэдэхэм япэм мис а зыхуэпщылӏу щытахэм, псалъэм папщӏэкӏэ Гӏисэ е Гӏузейр хуэдэу абы ещхьу Абы и сурэтым иту мэлэӏич Аллахь Тэхьэлам къигъэщӏынурэ япэм иригъэувэнущ. Ауэдэу хьэдис къыщокӏуэ, ауэ языныкъуэ щӏэныгъэлӏхэм а хьэдисыр хьэдис пэжхэм ящыщ хьэдис даиф жаӏэ, атӏэ зэрыщытынур шейтӏаныр, шейтӏаныра ахэр къэзыгъэпцӏари къэзыгъэделари икӏи мис а шейтӏану къэзыгъэпцӏар мис ауэдэхэм я сурэтым ирагъэувэнурэ ирашэжьэнущ, ирашэжьэнурэ зэрыхэщэщэнур. Мис абы иужькӏэ жыхьэнэмэ мафӏэм и тхым лъэмыжыр щытралъхьэнущ. А лъэмыжми япэ дыдэ икӏынур муслъымэнхэрэ, муслъымэнхэрэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам Мухьэммэдым и ӏумэтырэ. Ауэ мыри жыӏэпхъэ, а лъэмыжым ипэкӏэ Кӏыфӏ, кӏыфӏыгъэ щыӏэ, кӏыфӏу щытыну. А кӏыфӏыгъэм и дей Аллахь Тэхьэлам муслъымэнхэмрэ мунафикъхэмрэ нэху нур къаритынущ, зэрыкӏуэн, а кӏыфӏыгъэм зэрыхэтын, зэрыхэкӏын. Нур къаритынущ. Мис а нурымкӏэ зекӏуэну ар. Ауэ здэкӏуэм мунафикъым Мис а зигукӏэ зи фӏэщ мыхъуу, зи ӏэпкълъэпкъкӏэ муслъымэнхэм яхэту зезыгъэщхьу дунейм тета, ауэдэм и нурыр ункӏыфӏынущ кӏуэурэ. Ункӏыфӏынурэ щыункӏыфӏам и дей кӏиинущ, фыкъызэжьэ. Сэ къызгъэзэжынщи, а нетӏэ мафӏэ къыздэщтам дей, нур къыздэщтам дей къэщтэжынщ жиӏэнущ. Игъэзэжынурэ къигъэзэжыфынущ. Къратыжыну. Ар абыкӏэ къигъэпцӏауэрэ Аллахь Тэхьэлам. Мис а дунягъэкӏэ Аллахь Тэхьэлар къигъапцӏэ и гугъэу зэрытетам пэкӏуу мис абдежым дей къагъэпцӏэжынущ а езы цӏыхур. Абдежым дей къыщагъэпцӏэжыну. Итӏанэ сыратӏрэ лъэмыжрэ. Лъэмыжым дыкъеджа иджыпсту. Ауэ нэхъ зэпкърытхын иджыпсту ахьэм жиӏэу щытмэ. Хьэрыпыбзэкӏэ сырат жаӏэ. Сырат жиӏэу щытмэ, гъуэгу хуит жиӏэура, гъуэгушхуэ. Ауэ мыбдежым де къызэрыбгурыӏуэнур адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏмэ лъэмыж. Лъэмыж жаӏэ къызэрыбгурыӏуэнур щхьэкӏэ щытмэ, жыхьэнэмэм тедзауэ щыткӏэ лъэмыжра. Ар зэпрыкӏыу жэнэтым кӏуэура. Цӏыхухэр зэпрыкӏынущ, жи абы щӏэныгъэлӏым. Щхьэж езым и лэжьыгъэм елъытэжауэ. А? Дауэду зэрызэпрыкӏынур зэпкърех. Хэт зы цӏыхум и напӏэр, и нэр дрихьейуэ кърихьэхыжыхукӏэ, мис абы я зэхуакум дэлъ зэманым хуэдизкӏэ фӏэкӏа имыхьу зэпрыкӏынущ. Ар дауэ къызыхэкӏынур? Мы дунейм апхуэдизкӏэ и фӏэщ хъууэ, и гум хэпщауэ, а и гум хэпщари ӏэпкълъэпкъкӏэ илэжьу зэрытетара, быдэу зэрытетара, и фӏэщу зэрытетара, абдежым дей и фӏэщу Аллахь Тэхьэлам къритыжыну ӏуэху. Ар япэра, псом нэхъ псынщӏэра. Абы къыкӏэлъыкӏуэр хэт? Уафэхъуэпскӏым хуэдэу жиӏа. Уафэхъуэпскӏым хуэдэу. Уафэхъуэпскӏыр ар тӏэкӏу нэхъ нэхъ хуэм модрейм нэхърэ. Ауэ ари псынщӏэ дауикӏи. Ауэдэу икӏынущ. Абы къыкӏэлъыкӏуэр хэт? Жьым хуэдэу. Жьым и псынщӏагъэм ещхь. Жьым и псынщӏагъэри ари ин. Дауэдиз зэрыхъу жьым и псынщӏагъэр? Хэт ищӏэрэ? Жьым елъыта. Хэкӏыпӏэ къэбгъуэтам. Абы адэкӏэ шы, шыфӏым тесым къызэрикӏухьым и псынщӏагъэм хуэдэщ. Абы адэкӏэ шым кӏэлъыкӏуэр махъшэра? Махъшэ нэхъ хуэмурэ абы къикӏыр. Абы и псынщӏагъэм хуэдэщ. Абы адэкӏэ зежэм, цӏыхум псынщӏэу къыщижыхьым дей, абы ещхь. Абы адэкӏэ зекӏуэу зэпрыкӏынщ, ауэ зекӏуэ къудейуэ. Хэти къипщыхьу, яни щӏым тесу, зепщу, ипщыни яхэтыну. Ар икӏи хъарзынэ къапщтэу щытмэ, икӏыну ар зепщэ пэтрэ. Ауэ зы къокӏуэ мыбы жыхьэнэмэм хэхуэну. Зэрыхэхуэну дауэду? Мис а жыхьэнэмэм и бгъум ӏут а гъущӏ къэгъэша, гъущӏ къэгъэшамкӏэ мэлэӏичхэр къекъунурэ халъэфэнущ жыхьэнэмэм. Абы халъэфэнур дауикӏи муслъымэну гуэныхь зылэжьара, гуэныхьышхуэ зылэжьа зыщыщыр мис ауэдэ жыхьэнэмэ къэзылэжьара, жыхьэнэмэм и щхьэ, и щхьэ къатым мис абы хэхуэну. Апхуэдэу зэрызэпрыкӏыну жери, ар хьэдисхэм къыщыхощ. Икӏи Ахьлу суннэ уал джэмаа, суннэтым тетым, жэмаатым хэт цӏыхухэм я акъидэм хабжэ мы жыхьэнэмэм и тедза лъэмыжыр ди фӏэщ мэхъу жари, ар абы хабжэ. Ар абы хабжэ. Ауэ Щыӏэщ зыгуэрхэри, мыр модэм къызэбгурыӏуэну, е нэгъуэщӏу модэу къызэбгурыӏуэну жаӏэу, абыхэм ящыщ муатезилэхэр. Муатезилэхэм, муатезилэхэр ныкъуэкъуа абы теухуауэ, модэу а жыхьэнэмэ лъэмыжыр къызэрыбгурыӏуэн хуейр жари. Ауэ дауикӏи абы тегъэщӏапӏэу къахьари сытри мыхьэнэншэ зи къыщӏэпхьыни тепсэлъыхьыни хуэмейуэ. Тӏэйб. Жыхьэнэмэ лъэмыжым зэпрыкӏаха иужькӏэ адэкӏэ сыт къакӏуэр? А? Иджыри зы лъэмыж, лъэмыж цӏыкӏу къеджэжыт абы. При пересечении сирата они будут остановлены на мосту между раем и адом, чтобы рассчитаться между собой. Если они очистятся, им будет разрешено войти в рай. Абы зэпрыкӏа иужькӏэ итӏанэкӏэ абы абдеж занщӏэу ирагъэхьэнукъым ахэр жэнэт. Атӏэ аргуэру зыгуэрым зэпрыкӏыжын хуей ахэр. Къэнтӏэрэ жаӏэ ахэр зыкӏэ. Къэнтӏэрэ гуэрым зэпрыкӏыжын хуей. Къэнтӏэрэ жыхьэнэмэ лъэмыжым къыпытщ, жаӏэ. Жыхьэнэмэ лъэмыжри ухмэ ар къыпещэ, жаӏэ, жэнэтым пыту. Лъагэу. Абдежым дей. сыт щащӏэнур? Къыщӏагъэувыӏэнур сыт? Къыщӏагъэувыӏэнур, а? Езы муслъымэн дыдэхэм я зэхуакум дэлъа ӏуэхур зэхагъэкӏыжын щхьэкӏэ. Абы щытмэ, жэнэтым цӏыхур ихьэн папщӏэ къабзабзэу щытын хуей, зыми и хьэкъ темылъу. А? Къабзабзэу телъын хуей, зыми и хьэкъ темылъу, зыми ехьэлӏауэ теухуауэ и гум гужьгъэжьгъ имылъыжу, къабзабзэу и гур. Мис апхуэдэу щытын папщӏэ абдежым дей къыщагъэувыӏэнурэ и ӏуэхур щызэхагъэкӏыну, абы зэреджэр ар къыздрагъэувыӏэнум къэнтӏэрэ. Щагъэкъэбза иужькӏэ, ягъэкъэбза иужькӏэ итӏанэ хуит къащӏынурэ жэнэтым ирагъэхьэнур. Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Абыхэм я гум илъа гужьгъэжьгъыр къитхынурэ жэнэтым зыр зым еплъу исыну ащи гуфӏэжу. طيب. Итӏанэ щихьэнум и дей абы тепсэлъыхьыну Алыхьым жиӏэу щытмэ, япэ дыдэ ихьэнур хэт? Мухьэммэд алейхи салату вассаламра, абы иужькӏэ хэт? Бегъымбархэрэ, лӏыкӏуэхэрэ, абы иужькӏэ хэт? Муслъымэн уммэтра, абы иужькӏэ адрей уммэтхэр ихьэнура. Муслъымэн уммэтри къапщтэу щытмэ, япэ тхьэмыщкӏэхэр ихьэнущ, жаӏэ. Факъырэу тхьэмыщкӏэ зыхузэфӏэмыкӏыу дунейм тетар, ар япэ ихьэну. Сыт щхьэкӏэ? Абы и хьисэпыр нэхъ мащӏэщ. Модрей муслъымэным хьэкъ джо къулейм, бейм хьэкъ куэд куэд телъщ дэ. Мылъкум куэд епха дэ. Мылъкум куэд пыщӏа. Мис ар зэхэкӏыхукӏэ къызтрагъэувыӏэнущ цӏыху къулейр. А къызтрагъэувыӏэнухэм ящыщ уеблэмэ сэхьабэхэм ящыщ цӏыху. Хэт? А? Абдуррахьман ибн Ауф къытрагъэувыӏэну. Абы щымэ къулейуэ щыта, цӏыху къулейуэ. Мылъкушхуэ бгъэдэлъу щыта. Уеблэмэ ар дунейм щехыжам щыгъуэ сытыт жаӏа цӏыхухэм? Абы и унэм дэн деж къэпӏэту щытми, дыщэ къыщӏэлъэлъу жаӏэкӏ. Ар сэ сщӏэрэ, хьэрэмагъкӏэ нэгъуэщӏкӏэ къилэжьауэраӏым, атӏэ хьэлэлагъкӏэ къилэжьауэра абы щытмэ, и губзыгъагъкӏэ. Мис апхуэдэу щыта а цӏыхур. طيب. Ар аращ, ауэ ар зэпкърытхын Алыхьым жиӏэу щытмэ. Къулейхэр дауэдиз зэрагъэгувэнур? Махуэ ныкъуэкӏэ. Махуэ ныкъуэм дауэдиз и кӏыхьагъыр къемэт махуэм? Илъэс щитху и кӏыхьагъыр. Мис апхуэдизкӏэ ягъэгувэнущ. Ауэ ар дауикӏи мы дунейм дэ къыдгурыӏуа илъэсхэм хуэдэкъым дауикӏи. Атӏэ къемэт махуэм езым и махуэ иӏэж, езым илъэс иӏэж. Тэмэм. Итӏанэ тхьэмыщкӏэхэр япэ ищу къулейхэр иужь къинэмэ, абы къикӏкъым, дауикӏи тхьэмыщкӏэхэр нэхъыфӏу къулейхэр нэхъ ӏейуэ. А? Япэ ищу зэрихьа къудейм щхьэ цӏыхур нэхъ лъапӏэ хъу. А? Атӏэ ихьа иужькӏэ, а къулейхэр гувауэ ихьа иужькӏэ, уеблэмэ а тхьэмыщкӏэхэм я нэхърэ нэхъ лъагэ хъужынкӏэ хъун здис щӏыпӏэр. А? Ауэ ар щӏэгувэну сыт? Щӏэгувэну жытӏэ я ӏуэхур зэхагъэкӏын папщӏэщ. طيب. Адэкӏэ къикӏыр. Первым, кто постучится в ворота рая, будет Мухаммад, мир ему и благословение от Аллаха. Первой уммой, которая войдет в рай, будет его умма. И он, мир ему и благословение от Аллаха, может исполнить 3 ходатайства в день воскресения. Его первое ходатайство будет от имени тех людей, которые задержатся на суде после того, как все пророки Адам, Нух, Ибрахим, Муса, Иса, сын Марьям, мир им, пропустят ходатайство, и оно дойдет до него, мир ему и благословение от Аллаха. Его второе ходатайство будет от имени людей рая, чтобы они могли войти туда. Эти 2 ходатайства предназначены только ему. Его третье ходатайство от имени тех, кому предназначен огонь. Это ходатайство всех пророков и святых и других, чтобы они заступились за тех, кто заслужил огонь, предотвратив их вхождение в ад, и от имени тех, кто вошел туда, чтобы забрать их из огня. طيب. Жыхьэнэмэ лъэмыжым зэпрыкӏахэр иужькӏэ къытрагъэувыӏэнущ, къытрагъэувыӏэнур ягъэкъэбзэжыну. Ягъэкъэбза иужькӏэ абдежым дей зэрихьэну щӏыкӏэхэр икӏи зэщхькъым, дауэ икӏи жытӏа. Атӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэ, жэнэтым и бжэм сыбгъэдыхьэнурэ къыӏуахыну сыщӏэлъэӏунущ. Жэнэтыр зыхъумэм, зыхъумэр къэупщӏэнурэ хэт жиӏэнущ, Мухьэммэд жысӏэнущ. Мис итӏанэ къэпсэлъэнурэ уэ птеухуауэ, уэ уяпэ зыми къыхуӏузмыхыну ауэдэ унафэ сиӏэщ, жиӏэнурэ къыӏуихынурэ итӏанэ ихьэнущ. Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам иужькӏэ хэт ихьэну жытӏа? Пейгъэмбархэр, лӏыкӏуэхэр, абы иужькӏэ муслъымэн ӏумэтыр ихьэну жытӏа, абы иужькӏэ адрей ӏумэтхэр псори муслъымэным яхэта, ӏиман зыбгъэдэлъу яхэтахэр, ахэр ихьэну. Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэт абы яужь Аллахь Тэхьэлам ди умэтыр яужь ит щхьэкӏэ дунеягъэкӏэ Къемэт махуэм япэ итыжынущ жери. Дунеягъэкӏэ иужь дыкъина щхьэкӏэ Къемэт махуэм япэ ищыжынущ муслъымэнхэм я ӏуэхур. Япэ щӏищыжынум икӏи къыхощ абыкӏэ муслъымэн умэтыр псом нэхърэ нэхъ зэрылъапӏэр. Итӏанэ жэнэтым ихьэну жыдоӏэ, жэнэтым зэрихьэнур бжэхэмкӏэ зэрихьэнур, дауикӏи. Жэнэтым бжэ дапщэ иӏэ? Бжий иӏэ. Бжэ къэскӏэ цӏэ зырыз иӏэ. Бжэм къэскӏэ цӏэ зырыз иӏэ. Щхьэж езым дунейм зэрытетам, и лэжьыгъэу щытам елъытауэ, нэхъыбэу хэлъа ӏуэхум ехьэлӏауэ бжэмкӏэ ихьэну. Хэт нэщӏым и бжэ, нэмэзым и бжэ. Жиӏэурэ мис ауэдурэ зэхедз, ара? Мис ауэдурэ зырызу ихьэну, уеблэу щытмэ, мыри, мыри, мыдрейри куэду зыхэлъахэр псомкӏи ирагъэхьэнущ. Псомкӏи ирагъэхьэну. Ари сэ. Тӏэйб. Адэкӏэ, сыт зи гугъу ищӏар? Къегъэзэж тӏэкӏу. Ипэкӏэ къегъэзэжри, къемэт махуэр уи фӏэщ хъунхэм щыщ шэфаатхэр уи фӏэщ хъуныр, жери. Шэфаатхэр уи фӏэщ хъуныр. Хьэрыпыбзэкӏэ аш-шэфаа жаӏэ. Аш-шэфаа. Тӏэу шэфаа жиӏэм къикӏым. Ар тӏэкӏу зэпкърыхын хуей. Дэ зыгуэрым ухуэлъэӏуэн жиӏэу Фӏыкӏэ ухуэлъэӏуэн. Нэгъуэщӏым фӏыкӏэ ухуэлъэӏуэн жиӏэу. Хьэрыпыбзэкӏэ езыр шэфаар къызытекӏыжар шэфа жиӏэ псалъэра. Шэфа жиӏэу щытмэ, тӏу зыгуэт жиӏэура. Тӏу, плӏы, хы. Зэуэдэу а зэпэбж жаӏэм шэф йоджэ. Ауэдэу зыфӏащам сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхур езыр занщӏэу ӏуэхум хэмыхьэу, бгъэдэмыхьэу, мо зыгуэр гъусэ ищӏу къауэри уэ схуелъэӏу жиӏэу, сэ схуелъэӏу, уэ гъусэ къысхуэхъу зэрыжиӏэм щхьэкӏэ, зыр тӏу зэрыхъуам щхьэкӏэ шэфаат жаӏэ жаӏэ. Шэфаат ара абы зыфӏащар жаӏэ. Тӏэйб. Шэфаатхэр куэд мэхъу-тӏэ къемэт махуэм. Мыбдежым дей щӏэныгъэлӏым, имам Абул Аббас ибн Таймие кӏэщӏу къихьа мыбдежым дей. Щхьэжбыщмэ зэрыжытӏауэ, мы тхылъыр тхылъ кӏэщӏ. Ихьар Бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, езым хухэхауэ Алыхьым къритауэ щыт шэфаатищра зи гугъу ищӏыр. Ауэ а щым нэмыщӏи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэгъуэщӏ гуэрхэр иӏэ, итӏанэ нэгъуэщӏ бегъымбархэм я шэфаат яӏэну. Бегъымбархэм къищынэмыщӏауэ шэхиду дунейм ехыжахэм. Мис ауэдэу цӏыху зыбжанэм, сэ Адэм, бын, ауэдэурэ къребжэкӏ абыхэми шэфаат яӏэнущ жери. Аращи, нэхъыбэу щӏэныгъэлӏхэм къахьыр и мэхъу жаӏэ шэфаатхэр. Шэфаатий щыӏэну къемэт махуэм. Япэрейр шэфаатхэм щыщу я нэхъ ин дыдэрэ икӏи я нэхъапэ дыдэрэ нэхъыбэ дыдэу цӏыхур зыхуэныкъуэра абдежым дей. Шэфаат ин жаӏэ щхьэкӏэ. Ар сыт жыпӏэу щытмэ, мис а къемэт махуэм цӏыхухэр ауэдизкӏэ щызэхэта иужькӏэ, ауэдиз гужьеигъуэм я ӏуэхур зэхамыгъэкӏыу хэта иужькӏэ, ауэдиз бегъымбарми зыхуагъэза иужькӏэ, я ӏуэхур щызэхэмыкӏым, бегъымбарым Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам зыкъыхуагъазэу къыщелъэӏукӏэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам сэ абы сыхуэхьэзырщ жиӏэнурэ, кӏуэнурэ гьэршым и лъабжьэм дей сэждэ щищӏынурэ, сэждэ щысщӏынурэ, абдежым дей иджысту сымыщӏэ, иджысту си гум имылъ, си щхьэм имылъ псалъэр Алыхь Тэхьэлэм къыздилъхьэнущ. Къыздилъхьэнур Алыхьым абыкӏэ селъэӏунущ. Селъэӏунурэ мис итӏанэ къыжраӏэнукъым. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам уи щхьэ къэӏэти лъаӏуэ. Лъаӏуэ, узэрылъаӏуэр къыпхуащӏэнущ, жаӏэнущ. Уи щхьэ къэӏэти лъаӏуэ, узэрылъаӏуэр къыпхуащӏэнущ. Жаӏэнурэ и щхьэ къиӏэтынурэ елъэӏунурэ мис итӏанэ щызэхагъэкӏыну цӏыхухэм я ӏуэхур хьисэп щащӏынущ. Ар нэхъ ин дыдэрэ абы теухуауэ Къурӏэнми къыщокӏуэ ар. Аса ай ебгьэсэкэ рэббукэ мэкъамэн мэхьмудэ жери. Уэ Алыхь Тэхьэлэм щытхъу жиӏэн щӏыпӏэкӏэ, щӏыпӏэ и дей уигъэувыну, абдежым дей укъыщигъэтэджыжыну кӏэхъунщ, жери мис ауэдэу къыщокӏуэ. Мэкъам Махьмуд жиӏэра? Аль мэкъам аль Махьмуд. Дэнэ дей къызыхэщрэ ар мэкъам Махьмуд? Фщӏэжрэ, щӏыпӏэ дей къыщыхэщ? Азэным иужькӏэ дуа жытӏэм сыт жиӏэр? Къыжыфӏэт ар. Аллахуммэ рэббэ هذه الدعوة التامة آجة آجة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Мис а مقاما محمودا жиӏэрэ. Нтӏэ, мис ауэдэу къагъэтэджыж. А? Мис ар абыкӏэ дылъэӏуэн хуейуэ дыкъыхуреджэ ди бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Тӏэйб, щытхъу, щытхъу зыхуэфащэ щӏыпӏэ щхьэ фӏаща абы? А? Дауэ къыфщыхъурэ фэ, дауэ феплърэ? Ар ищӏа иужькӏэ, апхуэдэ шэфаӏэт ищӏа иужькӏэ, ауэдиз цӏыхум дунейр къызэригъэщӏрэ, зэрыкъутэжрэ цӏыхуу дунейм тетар къыщытхъуну абы. Абы и хьэтыркӏэ, абы и фӏыщӏэкӏэ ди ӏуэхур зэхокӏ жаӏэну. Зэра щытхъу щӏыпӏэ щӏыфӏащар жа. Етӏуанэр, етӏуанэрей шэфаӏэтыр хьисэпхэр зэфӏэкӏа иужькӏэ жэнэтым ихьэныр ихьэн папщӏэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалэмыр Алыхьым зэрелъэӏунур. Ауэдэуи къыхохуэ хьэдисым. Ар икӏи Мухьэммэд алейхи салату вассалам хухэхауэ щыт шэфаӏэтхэм щыщ. Ещанэр фщӏэжрэ зыгуэр шэфаӏэт хъуну бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зыгуэрым теухуауэ. Абу Талиб теухуауэ. Езым и адэкъуэш Абу Талиб теухуауэ гьэзабыр нэхъ псынщӏэ, нэхъ тынш щищӏыну. Лъагъурэ? Жэнэтым иригъэхьэну жиӏэм, е жэнэтым иригъэхьу и увыпӏэр лъагэ хуищӏыну жиӏэм, атӏэ жыхьэнэмэм хэт пэтрэ и гьэзабыр нэхъ псынщӏэ хуищӏын папщӏэ Алыхь Тэхьэлэм ди бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам, кърита шэфаӏэтхэм щыщщ ар. Бегъымбарым хухэхауэ. Э? Щы хъуа? Мис а щыра бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам нэхъ хухэхауэ щытыр. Еплӏанэр. Муслъымэну, муӏмину дунейм тетауэ, ауэ гуэныхь куэду къихьауэ, жыхьэнэмэри къилэжьауэ щыт цӏыху, жыхьэнэмэм хэмыхьэн папщӏэ, ирамыгъэхьэн папщӏэ зэрыхуэлъэӏуэнур бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Ар бегъымбар саллаллаху лъэӏуну, нэгъуэщӏ бегъымбархэри лъэӏуэну. Ара хэхауэ бегъымбарым ейщ щӏыжытмыӏэр мис ара. Сытми, гуэныхьышхуэ къэзыхьахэр, жери ахэм зэрыхуэлъэӏуэнура. Етхуанэр, жыхьэнэмэм хыхьа иужькӏэ а муслъымэнхэм щыщу жыӏэмыдаӏуэу гуэныхьыщӏэу щытахэр, ар хыхьа иужькӏэ абы къыхэкӏыжын папщӏэ, Алыхь Тэхьэлэм къыхигъэкӏыжын папщӏэ зэрылъэӏуэнур бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам. Ар етхуанэра. Еханэр жэнэтым ихьэныр ихьа иужькӏэ а исхэм я пщӏэр нэхъ иӏэтын щхьа, нэхъ лъагапӏэ, щӏыпӏэ нэхъ лъагэр къалъигъэсын папщӏэкӏэ, абы теухуауэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрылъэӏуэнур, еханэрэ. Ебланэр, псапэ ищӏари, гуэныхь илэжьари зэхуэдэу, зыр зым темыкӏуэу, тӏури зэхуэдэу къыщӏидзын цӏыху щыӏэ. А? Мис ауэдэ цӏыхухэр нтӏэ жэнэтым кӏуэн папщӏэкӏэ псапэр щхьэщишын хуейӏэ. Абы нэсаӏым мыр. А? Жыхьэнэмэми кӏуэн папщӏэкӏэ гуэныхьыр щхьэщишын хуейӏэ. Ауэдэу щыткъым абы и ӏуэху. Атӏэ зэхуэдэ. Мис ауэдэ цӏыхур жэнэтым иригъэхьэн папщӏэ бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зэрыхуэлъэӏуэнур. Дапщэ зэрыхъуар? Блы. Итӏанэ а зи гуэныхьымрэ зи псапэмрэ зэхуэдэ хъунухэм Аль-Арафым дей щытынур. Аль-Арафым, Аль-Араф ӏыхьлыхэр хужаӏэ абыхэм. Аль-Араф жиӏэм къикӏыр мис мыхьэрауэ зэпкърызыха щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Тӏэйб. Еянэр. Бегъымбар саллаллаху алейхи вассаламыр муслъымэнхэм щыщу хьисэпи ямыщӏу, азаби зыри къалъэмыӏэсу, занщӏэу жэнэтым иригъэхьэну зыгуэрхэм зэрахуэлъаӏуэ, зэрахуэлъэӏуэну. Ар икӏи шэфаатхэм щыщщ. Пщӏэрэ абы теухуа хьэдисыр? Дэ зэмин блыщӏрэ итӏанэкӏэрэ абыхэм ящыщу хэт къыхэщхуэр хьэдисым? Уа Расул Аллах, сэ абыхэм ящыщ сыхъуну сыхуэлъэӏу Аллахь Таалэм жиӏэу. Хэтыт зыкъызыхуэзыгъэзар? Уккашэ. Зэвгъащӏэ абы и цӏэр. Уккашэ. Уккашэ къелъэӏуати, уэ абыхэм уащыщ ухъунущ, жери къыжриӏащ щыта бегъымбарым. Нэгъуэщӏ зыи къыщелъэӏум, сытыт жриӏа? Уккашэу япэ ищащ, жиӏа. Уккашэу япэ ища. Сытми, Ахьлу Суннэ уал Джамаам мис мы зи гугъу тщӏа шэфаатхэр псори щыӏэщ, жаӏэ. Щӏыжаӏэр Дэлил иӏэщ ара псоми, дэлил иӏэщ ара. Ауэ къемэт махуэм зыгуэрыр зыгуэрым хуэлъэӏуэн папщӏэ, хуэлъэӏуэфын папщӏэ ӏуэхугъуитӏ щыӏэн хуей ӏэмал имыӏэу, шэртӏитӏ. А? Япэр, мыри тщӏэн хуей, Аллахь Таалэм хуит къищӏын хуей а лъэӏуэныр. А лъэӏуэну езы бгъэдыхьэнур, ар хуит къищӏын хуей. Алыхьым ар хуит къимыщӏауэ лъэӏуэфыну икӏи хуиткъым лъэӏуэну. Къурӏэнми къыщохуэ ар Аятул Курсим. Мэн зэл лэзи ешфэӏу индэху илля биӏизнихи. Аллахь Таалэм и пащхьэм и дей езым хуит къимыщӏауэ хэт шэфаӏэт зыщӏыфынур? Ар ара? Етӏуанэр сыт? Етӏуанэр а зыхуэлъэӏуэну цӏыхур. А зыхуэлъэӏуэну цӏыхур, мис мыбы папщӏэ лъэӏуэнущ жыхуаӏэр, абы Алыхьыр къыхуэарэзыуэ щытын хуей. Алыхьым и арэзыныгъэр къилэжьыфу щытын хуей. Абы хуэхьэзыру, абы хуэунэтӏауэ. Къурӏэнми къыщыхуохуэ ар. Уала ешфэӏуна илля лиман иртада жери. Аль-Анбия сурэм къыхохуэ. Алыхьыр зыгуэрым арэзы хуэхъун папщӏэ дауэ дызэрыщытын хуейр? Э? Я нэхъ мащӏэ дыдэу сыт хэлъын хуейр? Иман и гум илъын хуей, таухид жыхуаӏэр и гум хэтын хуей. Ар хэмыту щытмэ, абы и лъабжьэм щыӏэмэ, ар абы хиубыдэнукъым, дауи, икӏи Алыхьыр абы теухуауэ зыри хуит къищӏынукъым, зыми хуит къыхуищӏынукъым, зыгуэрым хуэлъэӏуэну. Тӏэйб. Мыдкӏэ Муӏтэзилэхэм дей дыкъокӏуэ аргуэру. Э? А ныкъуакъуэхэм дей. Муӏтэзилэхэм мы шэфаӏэтхэм щыщу шэфаӏэт гуэрым теухуауэ ныкъуэкъуахэ. Мыхэм шэфаӏэт къалэжькъым жаӏэр. Э? Схуэдэра дауэ феплъэ? Э? Гуэныхьышхуэ зыщӏахэра, муслъымэнхэм щыщу гуэныхьышхуэ зыщӏа, ахэм шэфаӏэт къалэжькъым, хуэлъэӏуэ хъунукъым жаӏэ. Дауэ апхуэдэу щӏыжаӏэр? Э? Гуэныхьышхуэ зылэжьахэр джауру къалъытэри ара абыхэм? Жэхьэнэмэм игъащӏэкӏэ къыхэмыкӏыу хэтын хуейуэ къалъытэ. Ауэдэу къалъытэм, ауэдэу ябжым, дауэдэу узэрыхуэлъэӏуэнур? Ар ара ауэдэу щӏыжаӏэр? Ауэ абы и жэуапри, ар зэрымытэмэмри, зэрыпцӏри зэпкърытхауэ щыта дэ. Ара? Итӏанэ аятри къахь. Фэма тэнфэӏухум шэфаату шафиӏин. Абыхэм хэт шэфаат къыхуищӏу щытми, яни жэхьэнэмэм ихьахэм жиӏэ. Шэфаат хуащӏу щытми, зыри я сэбэп къекӏыжынукъым жиӏэ. Ари къахь. Ауэ аятыр хэт зыхуэгъэза? Джауру лӏара, джауру дунейм ехыжара, ара зыхуэгъэза? Ар щӏэныгъэлӏхэм щӏыжаӏэр, хъэуариджхэм, мис а диным ткӏиягъ къыхэзылъхьэхэм джаурхэм яхуэгъэза аятхэр, хьэдисхэр къащтэри, муслъымэнхэм я дей къыщагъэсэбэпащ жаӏэ. Муслъымэнхэм я дей къыщагъэсэбэпа. Мис мыр абы къихиубыдэ, мис мыр абы хиубыдэр жари. Мыри абы щыщщ, дауэ икӏи. Джаурхэм ехьэлӏа аятыр муслъымэнхэм дей къахьри къыщагъэсэбэпа. Ауэ аятыр къызыхэхуа сурэм уеплъу щытмэ, и пэм и кӏэхэм уеплъу щытмэ, къыхощ занщӏэу ар зэхьэлӏари зытеухуари икӏи. Тӏай. Мыткӏэ мы дунейм цӏыхухэр а шэфаат сытхэм теухуауэ къапщтэу щытмэ, зэщхькъым дауэ икӏи цӏыхухэр. ӏыхьищу пхузэхэдзыну а шэфаатыр цӏыхухэм къазэрыгурыӏуэр. Япэрейр егъэлеиныгъэ а шэфаатым хэзылъхьар. Яни мыри шэфаат тхуэхъуну, мыри шэфаат тхуэхъуну, мыдрейри шэфаат тхуэхъуну жызыӏэу езыгъэлеяхэр, куэдыщэ абы хэзыгъэхьахэр. Абы хеубыдэ дауикӏи чристэнхэм псалъэм и хьэтыркӏэ. Чристэнхэм мор сэбэп къытхуэхъужыну, махуэ къэс тхьэ зырыз къагупсыс абыхэм. Нобэ сэ къитыхукӏэ зы тхьэ къигъэлъагъуэ зи гугъэт. Абы къыщынэмыщӏауэ мушрикхэр, Алыхьым гъусэ хуэзыщӏауэ мис а Пейгъэмбар саллаллаху и зэманым щыӏа тхьэ нэпцӏ куэд мыхуэпщылӏу щыта. Ахэм сытыт жаӏэр? Мыхэр Аллахь Тэхьэлам и дей сэбэп къыщытхуэхъужынущ жаӏэ пщэдей. Сэрам. Абы къищынэмыщӏауэ суфихэм ящыщу езыгъэлейхэр дауикӏи егъэлеяуэ ӏуэхум бгъэдыхьэхэм Ами икӏи ахэми тӏэкӏу ирагъэлей а шэфаатым теухуауэ. Мис мыр сэбэп къытхуэхъужыну, модэ лӏыр, модэ уэлийр, мыдрейр, мыдрейр жаӏэурэ, куэдыщэ храгъэубыдэ абы. Ахэр икӏи абы ящыщщ. Ауэдэу къащӏыщыщӏар, жи щӏэныгъэлӏым, ауэдэу къащӏыщыщыр, Къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлам дей шэфаат зэращӏынур мы дунейм Цӏыхухэр зыр зым бгъэдыхьэжу, зыр зым елъэӏужу зэрыщытым ирагъэщхьащ аращ. Абы ещхь я гугъэщ Къемэт махуэми зэрыщытым. Ауэ дунеягъэрэ ахърэтымрэ шурэ лъэсрэ я зэхуаку. Дунеягъэм узэлъэӏури, къолъэӏури, тӏури цӏыхущ. Узэлъэӏури, елъэӏури сэ Тӏури зы зым хуэныкъуэжу щытщ. Дэ зыгуэрым щелъэӏум дей, мыр абы хуэсщӏэм мыдрей къысхуищӏэжын, мыр абы хуэсщӏэмэ мыбыкӏэ сэбэп къысхуэхъужын, мыбдежым дей къыщызгъэсэбэпыжын, жаӏэу мис апхуэдэу зэхэтура цӏыхухэр. Ара зэрызэхэтыр? Ауэ къемэт махуэм, а? Къемэт махуэм псори Аллахь Тэхьэлара зи ӏэмыщӏэ илъыр. Алыхьым зыри пщэм дэлъым. Алыхьым зыгуэр хьэкъ щыпщӏыну ухуиткъым. Атӏэ езыр къыпхуэупсэм къыпхуэупсауэрэ, езым хуит укъищӏмэ, укъищӏауэрэ, адрейхэр псори икӏи пцӏыщ. Тӏэйб. Етӏуанэ. Етӏуанэрей гупыр мис а муӏтэзилэ хъэуариджхэм хуэдэу шэфаатым теухуауэ ӏэпэдэгъэлэл зыщӏа, ныкъусаныгъэ хэзылъхьа. Мыхэр хэт, мыхэр щыӏэм, мыхэр щыӏэм жаӏэу Дэлил щыӏэ пэтрэ, аят щыӏэ пэтрэ, хьэдис щыӏэ пэтрэ, мис ахэр зэблэзыша, ар нэгъуэщӏ мыхьэнэ езыта, мис ахэр. Ещанэр хэт? Зым ирагъэла, ирагъэлея, зым ягъэлэла, и кум къыдэнэр хэт? И кум дэра къыдэнэ, а? Аллахьым ауэдэу ищӏэ. Псоми закъыщохъуж ауэдэу, ауэ. Дэ ахьлу суннэ уал джама'эм ауэдэу щытщ дэ, ауэ дэ ахьлу суннэ уал джама'эм дыщыщу дахэту Аллахьым дыкъыщӏигъэт. Ахэр хьэдисым, аятхэм къыщыкӏуа шэфаатыр щыӏэщ, абы къыщымыкӏуа шэфаатыр щыӏэкъым жызыӏахэр. Абы епхауэ щыт цӏыхухэр. Тӏэйб. Фыжейрэ? Хьэмэрэ? Дауэ фи ӏуэху зэрыщытыр? Пэжу жыфӏэ. Къыфтехьэлъэрэ хуабэр? Сытым жиӏа? Дауэ еханэ шэфагъэтыр? Нтӏэ. Мы зы дзапэ цӏыкӏур дэ нэдгъэсыжын мыр абы щыщ. Иджы. В раю останется много незаполненного места, поэтому Аллах создаст еще больше людей для рая и ведет их в него. Жизнь будущая включает в себя суд, вознаграждение, наказание, рай и ад. Это все упоминается подробно в ниспосланных с небес книгах, традициях пророков и в унаследованном от Мухаммада мир ему и благословение от Аллаха знаний, что и достаточно и довольно, и кто желает, может обнаружить это там. Тэмэм. Ар и кӏэухыу къыжиӏэжурэ щӏэныгъэлӏым шэфагъэтхэм тепсэлъыхьа иужькӏэ, жыхьэнэмэм ихьэнур ихьауэ, абы къыхэкӏыжынухэми тепсэлъыхьа иужькӏэ, а къызэрыхэкӏыжыну щӏыкӏэхэм и гугъу ищӏри, иджыри зыгуэр щыӏэщ, ар къыхэкӏыжыну абы и щхьэусыгъуэкӏэ. Сыт щыӏэр? Мис абы и щхьэусыгъуэкӏэ къыхэкӏыжыну жыхьэнэмэм хэт гуэрхэр жери. Сыт щыӏэр? Щыӏэр Алыхь Тэхьэлам и рахьмэтра, и гущӏэгъура. Езы Алыхьым и гущӏэгъукӏэ, и рахьмэткӏэ, езым и хуэупсэныгъэкӏэ къыхигъэкӏыжыну зы гуп. Ауэ къыхигъэкӏыжын щхьэкӏэ дауэ зэрыжытауэ, нэхъ мащӏэ дыдэу зыгуэр хэлъын хуей, сыт хэлъын хуей? Алыхьыр игъэзакъуэу, и фӏэщ хъууэ дунейм тетауэ щытын хуей. Къурӏэным сыт къыщыкӏуэр? Алыхь Тэхьэлам гъусэ хуэпщӏыныр игъэгъукъым, ауэ абы нэмыщӏыр зыхуейм хуегъэгъу, жеӏэ. Абы нэмыщӏыр зыхуейм хуегъэгъу. Ара? Мис ара хьэдисми къыхохуэ ар мыкӏэ. Алыхь Тэхьэлам жеӏэ хьэдисым. Ауэдэ щыжиӏэн сыт ар? Хуэдэ хьэдис ар? Хьэдис къудси. Алыхь Тэхьэлам жеӏэ, мэлэӏичхэми шэфагъэт ящӏащ. Лъагъурэ? Къыщӏикӏыр сыт? Мэлэӏичхэми шэфагъэт ящӏынура? Мэлэӏичхэми шэфагъэт ящӏащ. Бегъымбархэми шэфагъэт ящӏащ. Муслъымэнхэми, муӏминхэми шэфагъэт ящӏащ. Къэнэжар псом нэхърэ нэхъ гущӏэгъу зыхэлъыращ. Хэт? Алыхь Тэхьэларащ. Мис абдежым дей жыхьэнэмэм хэӏэбэнурэ зы гуп къыхихынущ, игъащӏэм фӏы ямылэжьауэ. Игъащӏэм фӏы ямыщӏауэ зы гуп къыхихынущ. Мис ар къыхихынущ, жэнэтым ихьэжыну. Тӏэйб. Ауэ зэи фӏы ямылэжьауэ дауэ зэрихьэнур жэнэт? Зэрыжытӏауэ, Тэухьидым, фӏэщхъуныгъэм нэмыщӏ щӏигъуу фӏы ямылэжьауэ зэрыбгурыӏуэн хуейр. Къыбгурыӏуа? Фӏэщхъуныгъэм нэмыщӏ фӏы ямылэжьауэ. Зыри фӏы ямылэжьу дауэ, жейуэ дунейм тетауэ жыпӏэнкӏэ хъунущ. Ауэ фӏы блэжьыныр зыщ, ауэ фӏы блэжьам и сэбэп къокӏыжыныр нэгъуэщӏ. Тэмэму блэжьа, Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу блэжьа, Алыхьым зэрыжиӏам хуэдэу блэжьа, хьэмэрэ умылэжьа. Мис абы Мис ара псори зэлъытэжар. Мис ауэдэу къыщӏидзыжынкӏэ хъун. Е ӏиман къихьу дунейм занщӏэу ехыжауэ щытмэ, абы ипэкӏэ джауру псэуауэ щытщ. Мис ауэдэ къыбгурыӏуэми хъуну. Тӏэйб. Абы иужькӏэ, жи, абы иужькӏэ мыбдеж зи гугъу ищӏхэм щыщ, жэнэтым ихьэнур ихьа иужькӏэ итӏани из хъунукъым, жи. Цӏыхухэр, цӏыхухэр, жынхэр. Жынхэр ихьэну дэ жэнэт. Жыхьэнэмэм зэрихьэнум хуэдэ къабзэу. А? Из хъуну. Жэнэтыр и инагъым теухуауэ сыт? Дауэ дыкъызэрыкӏуа? А? Уафэхэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуакум дэлъым хуэдиз жи. Хуэдиз и бгъуагъ, и инагъщ. Мис апхуэдизым къэнэнущ. Иджырикӏи зэрыхуэн. Мис абдежым Алыхь Тэхьэлам зы гуп къигъэщӏынурэ жэнэтым иригъэхьэнущ, езым и гущӏэгъукӏэ, езым и рахьмэткӏэ абы иригъэсынущ. Ауэ жыхьэнэмэм иджырикӏи ихуэн къыщынам и дей къыхуигъэщӏынущ зыгуэр. Къыхуигъэщӏу иригъэхьэну. Иригъэхьэну, апхуэдэу иригъэхьу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам къэзымылэжьа гуэрым зыгуэр трилъхьэ хъуну. Ар Алыхьым къезэгъкъым. Атӏэ сыт ищӏэну? Дауэ? Къыжытӏа? А? А, хьэкъыр хигъэувэну, жери къыщокӏуэ. Хигъэувэнурэ жыхьэнэмэм и бгъуитӏыр зэкӏэрыуэжынущ, мыпхуэдэу. Мис ара къыщыкӏуэр? Хигъэувэну, жери къыщокӏуэ. طيب. Мис ара абы теухуауэ. Мыткӏэ нэхъ зэпкърыхауэ, нэхъ зэхэхауэ уеджэну ухуейуэ щытмэ, бгъуэтыну жиӏэ узэджэнури. Дэнэ здэбгъуэтынур? Здэбгъуэтынур Къурӏэным щыбгъуэтыну, хьэдисым щыбгъуэтыну. Уеблэмэ, Алыхь Тэхьэлам къригъэха тхылъхэм зыри яхэтакъым, жи, мыбы и гугъу ямыщӏауэ, жи, къемэт махуэм, хьисэп. Абыхэм ярытщ, ауэ дэ мы щӏэныгъэр къызэрытхыжыр дэ ди тхылърэ, дэ ди хьэдисхэрэ. Мыбы ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏхэми тхылъ куэд ятхауэ щыӏэ, феджэжынуми феплъынуми нэхъ зэпкърыхауэ вгъуэтыну, ауэ дэ зыщӏэкъуауэ дыхуей зэ ди нэгу къыщӏэдгъэхьэну, ди фӏэщ хъун хуейр Ахьлу Суннэ уал Джэмаам я акъидэм хыхьэр къэтщӏэну дыхуей ара мыбы дыщӏрикӏуэр. طيب, ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ мыбы иджырикӏи хэгъэхьэн хуейуэ псалъэм и хьэтыркӏэ жыхьэнэмэм теухуауэ жыхьэнэмэр къашэну жери, къалъэфыну жери къыщокӏуэ. Къыщалъэфынукӏэ зыщӏыпӏэ щыӏэу къалъэфынура? Зыщӏыпӏэ щыӏэу абы кърашынура? Алыхь Тэхьэлам зыщӏыпӏэ дей къыщигъэщӏауэ, абы кърашу нэгъуэщӏыпӏэ дей нэгъуэщӏыпӏэ щашэнура? Къэзылъэфынур хэт? Мэлэӏичхэр. Къызэралъэфынур дауэдэу? Къызэралъэфынур дауэдэу? Зыгуэр яӏыгъыу, зимам яӏыгъыу, зимам яӏыгъыу абыкӏэ къалъэфыну, зимамыр убыдыпӏэ, абыкӏэ къалъэфыну. Ауэдэу мин бжыгъэ гуэр къыжиӏэ, абы сэ иджысту хуэзгъэфащэу жысӏэну сыхуейр 1000 жиӏэу сщӏэрэ. 1000-ри убыдыпӏэ къэскӏэ мэлэӏич миным яӏыгъ жиӏэу мис апхуэдэурэ къыщокӏуэ хьэдисым фэ феплъыжын иужькӏэ. Ар къыщӏалъэфынум, апхуэдэу къыщӏалъэфынум теухуауэ щӏэныгъэлӏ гуэрхэм щӏыжаӏар ауэдэу къалъэфу щытмэ цӏыхур нэхъ игъэгужьеину, щыщтэну. Абы и шынагъуагъэр нэхъ къыгурыӏуэну. Мис абы щхьэкӏэ ауэдэу ящӏынущ, жаӏэ. طيب. Ара Алыхьым жиӏэу щытмэ, ауэ икӏэм деж щыжыӏэжын хуейр мыр, мыхэр ауэ щытми, университетхэм, светскэ университетхэм зэрыщаджым хуэдэу зыгуэр бджыуэ тхылъым иптхыу ущӏэкӏыжынура, мыр гъащӏэ, мыр акъидэ, мыр фӏэщхъуныгъэ. Мис мыхэр уи гум хэтӏысхьу, уи гум итӏысхьу, мыхэр щыщыӏэкӏэ, мыдэ шынагъуэ къыщытпэплъэкӏэ, егъэлеяуэ дызыхуэсакъыжын хуейщ дунейр дэтхэнэ зыри, пщэдей къытпэплъэм. Дымыбэлэрыгъын хуейуэрэ пщэдей, пщэдеймыщкӏэ, мыр зэфӏэкӏмэ, мор къызэхъулӏэмэ, сэ сщӏэрэ, машинэ къэсщэхумэ, фыз къасшэмэ, унэ сщӏымэ, жаӏэу мис апхуэдэу зэрагъэӏэпхъуэ абы зэрыщыгугъыр, мис ахэр псори зэщхьэгъэпцӏэжыр, атӏэ псори зэлъытэжар нобэ узэрыт зэманыра. Зэманым мэкӏуатэ, зэманым макӏуэ. Щыкӏуэкӏэ гъунэгъу адрей къакӏуэри, адрей гъунэгъури къокӏуатэри, убэлэрыгъ хъуну. Итӏанэ, зыри мыхъужыху щытми, зыри мыхъужыху щытми, лэжьыгъэшхуэ мылэжьыфу щытми, псапэшхуэ мылэжьу щытми, ауэдэу сщӏэфащэрэт, ауэдэу сыхъуфащэрэт жыпӏэу нет къудей пщӏыу щытмэ, мурад къудей пщӏыу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам ар абы и псапэр къыуитыжыну ауэдэу къыщокӏуэ хьэдисым. Псалъэм и хьэтыркӏэ, модэу сылӏэжащэрэт жыпӏэу, е щӏэныгъэшхуэ Алыхьым къызиту сылӏэжащэрэт жыпӏэу, е Къурӏэным къыщокӏуэ, Я Алыхь, муслъымэну тхьэшынагъэ зыхэлъхэм, муттакъинхэм я пашэ дыщӏ, жери, я имам дыщӏ, жери, я унафэщӏ дыщӏ, жери. Мис ауэдэу Алыхьым ущӏэхъуэпсыныр. Абы сыт къикӏыр? Пашэныгъэм, унафэ щӏыным ущӏэлъэӏуныр, сщӏэрэ, абы ущӏэхъуэпсыныр игъэдахэура, атӏэ абы унэсын папщӏэкӏэ, а унафэ щӏыным тхьэшынагъэ зыхэлъ цӏыхухэм я пашэ ухъун папщӏэкӏэ, ахэм псоми А тхьэшынагъуэм теухуауэ уэ нэхъыфӏ дыдэу щытын хуейт. Амырауэ а тхьэшынагъуэ зыхэлъхэм игъазэ япэу урагъэувэну. Мис ара щӏэлъаӏуэу щытар пегъымбархэр, цӏыхуфӏхэр. Аллахь, муттакъинхэм я имам дыщӏ жаӏэу щытар. Мис апхуэдэу щӏэлъэӏун хуей цӏыхур. Имам Ахьмэд ибн Хьэмбэл и уэсятхэм щыщ, и къуэм, и быным къыхуигъэнэжахэм щыщ. Сыт щыгъуи фӏы уигу игъэлъ. Сыт щыгъуи мыр сщӏэфащэрэт жыпӏэу, ар абы щӏэхъуэпс жери. Ар пхуэщӏэмэ, пщӏэ, уи псапэ нэхъри бэгъуауэ къуитыжыну, пхуэмыщӏэми, пщӏа хуэдэу Алыхь Тэхьэлам узэрыщӏэлъэӏуа къудейм папщӏэ къуитыжыну. Жери, мис ар дэтхэнэ зыми тхэлъын хуей, дызыхуэсакъын хуейхэм щыщщ. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.